Wiersz na dzień dobry. Pora na ostatni w tym tygodniu wiersz ze słowem nadzieja w tytule. Dziś słuchamy poetyckiej opowieści niemieckiego poety Friedricha Hölderlina. Jego wiersz w przekładzie Mieczysława Jastruna czyta Janusz Zakrzyński. Do nadziei. Nadziejo jasna, dobrotliwa, skrzętna, ty, co nie gardzisz domem, gdzie płaczą w żałobie i chętnie usługując, szlachetna, pośredniczysz między ludźmi i potęgami nieba. Gdzie jesteś? Mało żyłem, lecz już oddycha chłodem mój wieczór i cichy, cieniom podobny, jestem już tu. I bez pieśni drzemie we mnie zatrwożone serce. W zielonej dolinie, tam, gdzie świeże źródło codziennie spada z góry szumiąc i sercu miła, nieśmiertelna zakwita mi w dzień jesienny. Tam, w ciszy, chcę szukać ciebie, piękna. Lub gdy o północy w gaju potajemnie wrę niewidzialne życie i nade mną wiecznie radosne kwiaty, kwitnące gwiazdy błyszczą. Córko eteru, zjaw mi się wtedy. Wyjdź z ogrodów twego ojca, a jeśli nie możesz przyjść jako duch ziemi, poraź innym zjawieniem moje serce. Trzeba wciąż żywić nadzieję.